okei, siin mis rubis tagasi ja põhimõtteliselt vaatame siis üle mingisugused hard karakterid, siin on mingi skoor on, et see vist tähendab oli siis mingi lihtsalt karakter, aga et see siis on nagu, et tugevaim karakter või mingisuguse hard weapons, et mingi relvad, mis iganes veel testuks. Lähme vaatame siis üle need karakterid siit, need bonus mingi karakterid ja vaatame siis nende variandid üle. Et siin on mitmed variandi nüüd, need on need relvad testimiseks ja et vaatame siis kuidas see värk toimib, et võtame kõikepealt selle ja et lähme siis USA Rocks. Mis on siis? Kui me nüüd kohe näeme, mis meil siin või see video on sama või ma ei mäleta. Aga igastahes see on siis veel võimsamad karakterid. Nii, ja ma olen siis tagasi. Ruputa lihtsalt korraks oma karakterid. Oh god. Mis asja? Ruputa lihtsalt oma karakterid või jooksa. Need on siis järgmised relvad või? Oh, ka, mis ma siin? Oh, osa perse vana! Tra sellines! Ei lähe, ei turgu nagu. Oota, ma jooksen nüüd natukene. Ma jälgin seda. No oota, sa liigud praegu nagu. No vaata ise. Oh. No vaata ise nüüd sa jooksid praegu, ei ole mingid ootus ka midagi. Ja no need tegelikult nüüd... Mingi hästi väike õrn. Mingi hästi väike õrn läheb tekib, aga see ei ole nii hull. Aga pilt jooksid hästi. Vaata, kui ruttu ära see. Et oled rahul siis või näe vaata. Mis see on? See võib minu viga praegu. Ah õigus, sul on see neti viga, et sul 1800... Aga muidu näe. Muidu jooksid ilusti. Ja see siis on... Põhimõtteliselt ma kardan, see on nüüd see kõik see läbimängitud osa. Aga mis meil siin siis veel on? Nii, ja räägi. Okei, siis on... Ah, see on nüüd... See on kõik see ala siis tähendab siin kõik. Osa pegin... Tai, vaatame siis. Võtame praegu... Võtame kohe haardi pealt. Ja... Vaatame... Kas me saame ka... Invite to another agent's group. Receive. Black Tusk are going after the Shade Node. If they get to it, just get in there and stop them. Et siin on siis tähendab... Deploying UAV. You have received an invite to another agent's group. We got one of ours. Jack, over there! Mingi 32 lemendi. Ei, right there!
Opa! Suitsis nagu! Vital signs critical. Agent vital signs, zero. Marju, kuidas läinud on siis? Võtame nagu, vaadame, kuidas see. Backup request. You have received an invite to another agent's group. Agent, I got specializations available if you want to check them out. Black Tusk are going after the Shade Node. If they get to it, just get in there and stop them. Another agent has been promoted to group leader. Okei, nyt on missä. Missä? Kysy. Dublas selä. Okei. Seeker! Target eliminated! Shit, there! Lost another... I need to flank them! On your sticks! Deploy! Tango's back up! Negative line of sight. Get them in the bike! Watch! Immediate medical assistance needed. An agent needs assistance. Agent out of action. Agent down. Out, Nicky, out, Nicky, cross fire. We need to find them. Let them go for me. Quick save. Blank the target. He's dead. Oh fuck, mingi robot! Mine vaela seal robotid vä! Ei, see üle minu. Okei. See on siin mingi loodid siin on. Korra me kõik absoluutselt, mida me saame, korra me üles vaatame. An agent is no longer in your group. Another agent is now group leader.
Another agent has been promoted to group leader. Yeah, yes, I know, okay. Warning. Unauthorized network access detected. Damn, they've already reached the shade node. Get there as fast as you can. Mis on kuulid? Tame veel siit. Nii, okei, läkki edasi. Mine droon sinna! Kõik droon läks kõikima. System reactivated. Shut up. See droon vähe või tööta eriti hästi vahepeal. Spawnib tagasi, spawnis tugasi sinna. Aga võitab see on mingi hard sniper, et sellel armorid mul ei ole enam.
here. Right there. Cover! Out! Don't see him. Raaminkin vettä mun, kohe mun varo. System curtailed. System back online. Saatsin sulle Steamin. Selen on. Ouch. Ouch. Go for the enemy flanks. I'll cover you from here. System restored. Enemy is right on. Close four. We got a man down. Okay. Mitä se droon annab huvita? Mingisugust jõuallika või nüüd või? Access the Shade database. We'll be stopped them in time. Hate to interrupt, but there's another helicopter inbound. Looks like Black Tusk reinforcements. Okei, kas mun kumpi menemä asina pole? Don't worry. Flank open. Get in there. You'll be okay.
I am fucked. Flank the target. Fucking electric. Serious trauma detected. Agent out of action. Mingi electric verk. Kuule, sõbrake mängija. Kuule, vaatate, vaata, kui ma nüüd teiste mängijatega mängin koos. Ma tahan just seda teada, kas ta mulle hakkab... nagu, kas... töötab või töötab, nagu kuna alati kui mingi kõik aga mängima lähen, siis nagu hakkab eriti spawnima. Streamin ära teen. Ja vaata kurde. Varustas mida. Võtame mida me siit tule. Snaipril kuule ei ole, what the fuck nagu. Thank you.
laittaa minkin... Liikku tänäs karakter. Serious trauma detected. System disrupted. System reactivated. System malfunctioning. My sightline is blocked. Immediate medical assistance needed. Poke around them. System back online. Right there. Right there. An agent needs assistance. Hostiles got a UAV. Fine. You chicken. Tyra! Enemy's dangerously close! Vital signs critical. Moving up! Kurat sen! Go back! Agent killed.
siin serveris esimene asja, et läksin kohe tegin juhi raadara. Target. Copy that. Fire. System disrupted. Fuck, fuck, fuck. System reactivated. System back online. Right here. Yes, is it? Did I fucking? We need to flank them. Gear.
Niin, sit se on sit läpi, okei. Medical assistance needed. Okay. Agent out of action. Agent down. The best is in pieces. They're not dead yet. Serious trauma detected. Agent vital signs, zero. Give me a reload. Ja ma vaatan, siin lihtne ei ole enam.
paned suure kukskin. Seda pole ehkäs kohta. The division is tougher than they look. I need some. This angle is all down. Where's my six? Reloading. Mis asja see on mingi armor? 300 või? No, mis asja? Ei. Ei. Okei, siin tänava peal tahad ütelda, et siis vaenlased on... tugevamad kui... Ei ole tuli päris tugevad nüüd. Nii. Kas siin ka see kummitus võitab alles on või? 350. On. Juba testitud. Nii. Käidud vaatamas, täiesti olemas. Ma ei tea, kas siin servus ei ole ära lõhutud seal. 350. Meil on tekivõtusel mis mingi 23. Vaata see naiskummitus seal keita. Võiksid. An agent has left your group. Jaa. You agents left your group. 23 siis. Siin on 22. Oh. Ma ei usu, et see siin ära lohutud on. What is this? Thank you guys, I am go! Oot, kuidas siit grupis minema saab? Okei. Et see on siis suurem karakter. I got specializations available if you want to check them out. Oh, just send me join it.
Ah, okei, okay, se on väikki ala, en tiedä. Että... Siinä väkaa... Pahimmattele siltä. Okei. Okay. Ja... Et sellinen siis on se... Pöhillinen systeem. Alkaa... Se on aina ku... Kun sä ainult X... Okei. Okay. Että... Agent in need of backup. Joku seiden. Niin. Ja põhimõtteliselt... Niin, se on siis... Ota, aga tegelikult, oota, kas ma rohkem ei saagi siis teha siin? Jaha, seda video, see on nii vastik. Kas me saame skiipida see? Okei, okay, siis tähendab, see on... Kõik tuli turva vee peal. See siis on see snaiper. Päris... See on see eraldi. Kõik see relvade süsteem. Ja... Mida siin modikatsioonida saab? Okei. Okay. Ah, siin on juba... Võta? Saame külge kõik, vaatame. Okei. Kas ma... Võta, kui ma... In need of backup. Okei. Okay. See on nagu siis need on need logod. Et ei neid logosid nagu iga korraga nagu kogu. Okei, siin on nagu see ainukesena praegu see missiooni osa ja kõik see terve heeri ja nagu rohkem me nagu midagi hakkame siit tegema. Kohe ma kohe tagasi.
Niin. Siis otamme nyt se, vaattamme järkisen se karakteri. Otamme siis nyt sellä ja... Vaattamme kuitas... Kuitas sellä... System game. Se on niinku sama ole. Mä tiedän, kun netissä on isäkin poliitsiin vormiiskin vaan. Se on isäkin tekelikult. Se on isäkin tekelikult. Samaa. Need on samad, tegelikult samad missioonid. Vau, päris hea tõu. Oh, see päris hästi lammutab tegelikult. Ma ei hakka praegu seda missiooni tegema siin. What? Mis minu? Mis minu? Te kuule... Kas on see lustaja droon? Jaa. Sul on tuli kus saada. Vau, siin üld... Okei. Okay. Siis see tabeli läbi. Et see siis on tähendab, see kõik on... Aga hetkel me pikemalt siit ei aatagi siin. Vaatame siis selle viimase karakteri läbi, et... See on nagu...
Mis astme järgi nagu... See on standard. Don't key. Mis asja need on? Võtame, vaatame mis asja. Looks like Isaac's back up and running. Nice. Meet me back at the White House. I've got some new intel I want to share with you and Manny. Entering safe area. Incoming backup request. Ikkagi nagu midagi targemaks sa teinud. Et ma olen... ikkagi nagu... aga okei. Vaatame, kuidas seda... Tata. Ta ei ole praegu nagu, see on siis ongi nagu, see on niimoodi. Ei oota. Ei, tegelikult ta näitab nagu, need on nagu, mis need relvale usakud on küljes nagu. Ja vaatame siis selle relvad üle. Siin tegelikult mappis jätkub tööd küll, nii et... Oota. See on nüüd mis kuredi. See on see. Ja see on nüüd see maaga. Tura sellise rõlvaga. No, kes see rekkaga sisse sõitis? Põhimõtteliselt see on siis see kõige suurem varustus. Ja... See on juba mingi 17... Operatiivautale tagant sisse 17...
Äkki ma oleks iga ka saanud selle rekaga. Agent in need of backup. Ma ei hakka mingi praegu siin. Ma vabandan, ootame kohe äärde, et see ootada. Sõidet viis tagant sisse siin. Okei, see on see vä? See on see pomm. Siis need on nagu siis. Võitab, kas need on nagu nüüd nagu täielikud karakterid või nagu kus sa teed, et sul on nagu üks karakter nagu et nagu või sa saad ise nagu nüüd karakterid veel juurde teha või ta nüüd teeb sus nagu ühes karakteris nagu selle koopia. Aga okei. Et ma siit rohkem ei hakkagi midagi tegema, nii et ja okei, sinne vist ruuks jah.